Waisa bai jotono bukcha tongmani joto backlog bo supungjaknani sanmungo tangsalo haino hai Montri Ratan Lal Nath ni nok bwskango khadumani phunuk laikha STGT pass khlaijak candidate rok. ST ছাত্র ছাত্রীদের হাজার হাজার ব্যাকলগ পোস্ট কোথায় গেল, রাজ্য সরকারকে জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। ST ছাত্র ছাত্রীদের ভ্যাকেন্সি কোথায় গেল, রাজ্য সরকারকে জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। ST ছাত্র ছাত্রীদের অতি সত্বর নিয়োগ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Waisa bai jotono bukcha tongmani joto backlog post supungjaknani sanmungo tangsalo hasteni rwng montri Ratan Lal Nath bai malainani thangmani STGT pass khlaijak joto candidate rok. Phiyaba montri ni bwkhaktwi srai srai phirokmung. Abo hai kaisa kerong kwrwi jotono waisa bai recruitment khlainani. O jorao bebagwi 230 achukthai simino supungjaknai hinwi. Paithago rwng montri ni phirokmung khwnawi montri Ratan Lal Nath ni nok bwskango khadumani phunuk laikha STGT pass khlaijak candidate rok. জবাব চাই, জবাব চাই। ছাত্রছাত্রীদের বঞ্চিত করা আর চলবে না। ছাত্রছাত্রীদের বঞ্চিত করা আর চলবে না। ST ছাত্রছাত্রীদের ব্যাকলগ পোস্টগুলি কোথায় গেল? শিক্ষামন্ত্রীকে জবাব চাই। ST ছাত্রছাত্রীদের ব্যাকলগ পোস্টগুলি কোথায় গেল? Chwng tini malaimani karon khe, chini backlog post no twi chwng malaikha sir bai. Malaimani pore bo sao totally abo haikhe post bari maya hinwi sao. Mane tamoni sachine abo kapal kharap onek chwng Tiprasa rok. Onek mane bonchito khajik tongkha abo. Bo sao je 230 ta post karimani aboni bari bo tai bari maya hinwi sao. Hingkhe chwng sakha sir tangwi bari maya khlainai. Hingkhe ang bono sakha judiciary department le first 88 post kogo, erpore post bari rikha kwbangma no. Hingkhe tangwi chini department khe tang education khe tang mai hinwi samani bo sao. Obo ang semiya abo alka department. Tobo ani education ang nokno bari maya hinwi sao. Hingkhe erpore bo saphiro omono mane nokno teisa exam se marnai hinwi sabo. Mane teisa exam norok post create khaiwi nokno marnai. Hingkhe chwng sakha, sir, chini notification mote, 2016-17 ni notification mote, chini vacancy kwma tong tongmani, om biyang thangkha mani, ang o bepar ang kichu semiya abo hinwi sabo directly. Ang aboni bepar kunu semiya, ang je sano 203 ta, o 200, sorry, 230 ta ang je sano, o 230 ta no nong 172 ta tongmani, 172 ta ST post manai sabo. STGT উত্তীর্ণ সকল ছাত্রছাত্রী নিয়োগ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। চলছে। শিক্ষামন্ত্রীকে জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। শিক্ষামন্ত্রীকে জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। ছাত্রছাত্রীদের ব্যাকলগ পোস্টগুলি কোথায় গেল? শিক্ষামন্ত্রীকে জবাব চাই। জবাব চাই, জবাব চাই। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। শিক্ষামন্ত্রীকে জবাব দিতে হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। নিয়োগ করতে হবে। STGT উত্তীর্ণ সকল ছাত্রছাত্রীকে নিয়োগ করতে হবে। তাহলে আন্দোলন চলছে। চলছে, চলছে, চলছে। এদিকে যান, এদিকে যান।